Yo soy Claudia Galea. Yo soy TENS del sector 2, trabajo en adulto infantil y además con algunos programas a cargo, alivio del dolor, que cooperó harto en ese sentido, y cardiovascular. A ver, este es un sueño bien grande que viene hace años, así que lo sueño como un hospital muy lindo, muy acogedor, con mucho espacio, donde nuestros usuarios se sientan un poco más cómodos. Ya sabemos que vienen con una enfermedad, por lo tanto que ingresen a un lugar que tiene un poquito más de calor humano. Es lindo, me lo imagino brindando una buena atención, teniendo más espacio físico, más comodidades para atender a nuestros pacientes y sobre todo para que se vayan contentos, aliviar aunque sea un poquito dentro de lo que podamos su dolor.